Hello students, welcome back to Foundation Maths Academy. இது 11th Mathematics, Chapter 8, Vector Algebra, Exercise 8.2, Question number 3. Find the direction cosines and direction ratios for the following vectors. பார்க்கலாமா? ஓகே ஸ்டூடெண்ட்ஸ், இதில் 2 கொஸ்டின் கேட்டிருக்காங்க. அதை பார்க்கறதுக்கு முன்னாடி இந்த நோட்ஸை பார்த்துடலாமா? Let a vector equal to xi vector plus yj vector plus zk vector. First question, direction ratios. Direction ratios of vector A equal to x, y and z. That is coefficient of phi, coefficient of j and coefficient of k. Next one, direction cosines. Direction cosines of vector A equal to x by r, y by r and z by r. Where r equal to modulus A equal to square root of x square plus y square plus z square. இப்போ ஃபர்ஸ்ட் கொஸ்டின் பார்க்கலாமா? என்ன கொடுத்துருக்காங்க? 3i minus 4j plus 8k. Here x equal to 3, y equal to minus 4 and z equal to 8. Now r equal to modulus A equal to root of x square, where x equal to 3 square 9 plus y square, y equal to minus 4, square பண்ற minus plus ஆயிடும், so 4 square 16 plus 8 square 64 equal to square root of 64 plus 16 80 plus 9 89. இப்போ என்ன first question? Direction ratios of vector A. Equal to x, y and z, 3, minus 4, 8. Second question, direction cosines. Equal to x by r, where x equal to 3 by r equal to root 89, comma, y by r, y equal to minus 4 by root 89, comma, z by r, where z equal to 8 by root 89. Okay. அடுத்து செகண்ட் கொஸ்டின் பாருங்க. 3i vector plus j vector plus k vector. Here x equal to coefficient of phi 3, y equal to coefficient of j 1 and z equal to coefficient of k, it's also 1. Now r equal to modulus A equal to square root of 3 square 9, 1 square 1, 1 square 1 equal to square root of 11. Okay. Now first question, direction ratios of vector A. X, y, z, 3, 1, 1. Second question, direction cosines of vector A. Equal to x by r, 3 by root 11, y by r, 1 by root 11 and z by r, 1 by root 11. ஓகே. அடுத்தது தேர்ட் கொஸ்டின், j வெக்டார். இதை நம்ம ஸ்டாண்டர்ட் ஃபார்ம் எழுதிக்கலாமா? லெட் a வெக்டார் ஈக்குவல் டு 0i வெக்டார் ப்ளஸ் j வெக்டார் ப்ளஸ் 0k வெக்டார். ஹியர் x equal to 0, y equal to 1 and z equal to 0. Now r equal to modulus A equal to square root of x square 0 square 0 plus y square 1 square 1 plus z square 0 square 0 equal to root 1 equal to 1. First question, direction ratios of vector A.
equal to 0, 1, 0. Second question, direction cosines of vector A equal to x by r, 0 by anything is nothing, so 0, y by r, 1 by 1 equal to 1, and z by r, 0 by anything is nothing, so 0. அடுத்து fourth question, 5i vector minus 3j vector minus 48k vector. Here x equal to 5, y equal to minus 3 and z equal to minus 48. Now r equal to modulus a vector equal to square root of x square, where x equal to 5, 5 square 25 plus y square minus 3 square equal to plus 9 plus z square minus 48 square equal to 2304 equal to square root of 2338. Now first question, direction ratios of vector A. X, y, z, 5, minus 3, minus 48. Second question, direction cosines of vector A. Equal to x by r, 5 by square root of 2338, y by minus 3 by square root of 2338 and z minus 48 by square root of 2338. Okay. அடுத்து fifth question, 3i vector minus 3k vector plus 4j vector. இதில் shuffle பண்ணி கொடுத்துருக்காங்க இல்லையா. Here x equal to 3, y equal to 4 and z equal to minus 3. X equal to 3, y equal to 4 and z equal to minus 3. Now r equal to modulus a equal to square root of 3 square 9, 4 square 16, minus 3 square பண்ணா plus 9 கிடைக்கும், equal to square root of 9 plus 16 25, 25 plus 9 equal to 34. Now first question, direction ratios of vector A. Equal to x, y and z, 3, 4, minus 3. Second one, direction cosines of vector A. Equal to x by r, 3 by root 34, y by r, 4 by root 34 and z by r minus 3 by root 34. Okay. அடுத்ததா sixth question, I vector minus k vector. Here x equal to 1, y equal to coefficient of j, it is missed, so 0, and z equal to coefficient of k, it is minus 1. Now r equal to modulus a equal to square root of x square 1 square 1 plus y square 0 square 0 plus z square minus 1 square 1 equal to root 2. Now first question, direction ratios of vector A. Equal to 1, 0, minus 1. Second question,
direction cosines of vector A equal to x by r 1 by root 2, y by r, y equal to 0, 0 by root 2 equal to 0 and z by r minus 1 by root 2. That's all. ஓகே ஸ்டூடெண்ட்ஸ், எல்லாமே எளிமையான கொஸ்டின் தான். எப்படி பண்ணுங்கிறது பார்த்தீங்க, கண்டிப்பாக புரிஞ்சிருக்கும்னு நம்புகிறேன். புரிஞ்சிருந்தால் மறக்காமல் என்னோடய சேனலை ஷேர் பண்ணி சப்ஸ்கிரைப் பண்ணிக்கோங்க. ஓகே, தேங்க்ஸ் ஃபார் வாட்சிங்.